Ruben Manalili, Sunny Diaz, Tomas Diaz, Remio Garcia, Angelina, Mariano Malyari, Ernesto Junior, Aurelio Angel, Jose, Apolonia, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Pablo, Maria, Victoria, Marcelo Gilas, Pablo, Mirna David, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Eduardo Lopez, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Angel Cruz, Carlos, Niña Carlos, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Virginia, Felix Cuenco, Aurea, Nestor Chomico, Ricardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Eduardo, Diosdado, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto David, Castor, Aurora, Maria Luisa, Maribel, Elpidio, Agapita, Ricardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Honorata, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Eulalio, Victoria, Peregrina, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Jennifer, Randy, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair Sunrise, Jomi Layug, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Herminihilda, Marvic, Antonia, Jeronimo, David, Martin, Dominica, Pablo, Victor, Melquiades, Belen, Benicio, Corazon, Roberto Senior, Loreta, Rodolfo, Rodolfo Junior, Roberto Junior, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Herminihilda, Marivic, Antonia, Aurora, Jose Nuki, Manuel, Gil Domingo, Esmelinda, Malayo Pinlac, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Jesus Soriano, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Mariano, Maria Luz, Lucila, Kenching, Lorenza, Roberto Juan, Homer Garcia, Doming, Dinga, Dolor, Eddie, Raquel, Francisco Senior, Gloria, Michael, Meliton, Ernesto, Victoria, Crescencio Senior and Junior, Lou, Maria Lida, Herman, Marcela, Nicolas, Kenneth, Corazon, Virginia, Roberto, Lourdes, Rod, Irene, Alejandro, Escolastica, Demetrio Senior and Junior, Filemon, Victor, Esteban, Nelia, Macario, Encarnacion, Cleofe, Jose, Leonor, Amable, Antonio, Vinencia, Peter, Willie, Marianito, Eleuterio, Martina, Jose, Poleng, Ernesto, Susana, Ricardo, Jose Gasa, Josefina, Aquilina Gasa, Artemio, Jesus Rivera, Antonio Lingat, Euloia Rivera, Godofredo, Natalia Navarro, Jesus Soriano, Eustaquio and Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, and Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Irene Kiambao, Clarita Maglikmot, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Gloria, Gilbert, Lucina Taruk, Lucina, Marcelino Giascomo, Primo, Mario Alfonso, Raimundo, Maxima David, Crisanta Roxanne Aguilar, Martin, Dominga, Gloria, Andari, Salustiana, Silvestre, Juanita, Angel, Doming, Dinga, Dolor, Eddie, Ricardo Arcilla, Alexander Mendoza, Santiago Kayanan, Andres Rosario, Marina, Catalino, Catherine, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Merry Christmas pu kekayu ngan. Merry Christmas mu naman pu. Happy Fiesta pu. Malaus kayu pu. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryo ning lugud nang Kristo, tanggapan tala ring kasalanan tamu king katahimikan, at anyawaran tamu ing kapatawaran at pakalulu na ning Dios. Ikang mituburan, ban pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang dinatang, ba mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mamilatan wanan ning Ibpa, ba na kaming patawaran, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios, Ibpang mayupayang tutu, ipagkalub mu sa kekaming pabayatnan na at alip na ning kasalanan, ing mitimawa kami king kapamilatan ning panibayung pangabait na anting tau ning Anak mung bugtung, Jesucristong Ginu mi, a mabibie at magari kambe mu, king kametangan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Susulatanan da kayu, pakamalan kung anak, a mipatawaran na kasalanan, king kapamilatan ning lagyu nang Kristo. Susulatanan da kayu, pengaring lalaki, uling akilala yu ne itang atyu na kanita pang kamumulan. Susulatanan da kayu, kabayintaunan, uling adaig yu ne ing marok. Susulat ku kekayu, kakung anak, uling kakilala yu ne ing Ibpa. Susulat ku kekayu, pengaring lalaki, uling kakilala ye itang atyu na kanita pang kamumulan. Susulat ku kekayu, ikong kayanakan, uling mangasikan kayu, at ing amanu ning Ginu manatili kekayu, at ikayu, adaig yu ne ing marok. E yu paburen ing bihaga no ning yatu ring pusu yu, o ning nanu pa mang bage keti king yatu. Ninuman ing malugud king yatu, ala yu kaya ing lugud ning Ibpa. Uling ing nanumang yampang ning yatu, ing sablang makawili karing pita ning laman, ing sablang makayuyut karing panimanman, at ing sablang pagparangalan ning tau keti king yatu, metung man karen, alang manibatan king Ibpa, nune manibatan ngan king yatu mismu. Ing yatu at ing sablang atiu kaya, a babie ya ma karing tau, lilipas ngan. Dapot, ing ninumang tutupad king kaburian ning Dios, manatili ya kapilan man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Banua magsaya la, yatu tumula la. Banua magsaya la, yatu tumula ya. Makiabe tamu pu keng pamagkanta. Banua magsaya la, yatu tumula ya. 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 Purian ye ing Ginu, ikong sablang keti king yatu. Purian ing keyang ligaya't kayupayan. Purian ye ing maligaya nang lagyu. magsaya la, yatu tumula ya. Banua, magsaya la, yatu tumula ya. King templu na malaus kayu, at ain keya idaun yu. King banal a gayak samban ya ing Ginu. Galgal ka arapan na, o meto yatu. Banua, magsaya la, yatu tumula ya. Banua, magsaya la, yatu tumula ya. Karing sablang bansa, sabian yu, ing Ginu ari ya, ya ing minie tetagan king yatu, inya e ya numanu. King mitmung katuliran sablang tau keya lang ukuman. Banua, magsaya la, yatu tumula ya. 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 King minuna, ing Dios migsalita ya karing kekatang pipumpunan, ngeni magsalita ya kekatamu kapamilatan ning keyang Anak. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Atin mu namang metung a propetisa a matua nang bina. Ing lagyu na Ana, anak neng Fanuel, king tribu nang Aser. Pitu nong banuang miyutus ning asawa na bayu ya mebalu. 84 banua ing milabas manibat kanitang mebalu ya. E ya bitasang mamako king templu, aldo't bengi, susuyu ya king Dios, king pamagayunu at pom pamanalangin. Kanita mismung oras a daraun de i Maria at Jose king templu i Jesus, linapit ya karela i Ana, at pepasalamat ya king Dios, at migsalita ya tungkul king anak, karetang sablang manenaya king pangakabus ning Jerusalem. Inyang agampanan da na ing sablang aduan ning batas ning Ginu, migbalik na la king balen ning Nazaret, Galilea. Ing anak, meragul ya at mesikan, kitmuan yang kabiasnan, at ing grasya ning Dios mamantabe kaya. Kaluguran kung kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning pu kekayu ngan. At malungkut na kayu pu, wala na pu ata, megisa na la pu. Kamusta kayu pu? Aku pu, yaku pu buring kumustan. Mayap ku mu naman pu, ne? Uling mayap tamu ngan, palakpakan taya pa pu ing Apung Ginu. O, paki-greet yu pa pu ring kasiping yu, pakisabi pu, "Merry Christmas and Happy Fiesta." At pakisabi yu pu, uling deng pamilya yu, deng aliwa, lalu pa, ne? Pakisabi pu, pakibanggit yu pu karela. Sige pu, kalbitan ye ing kasiping yu. Pakisabi pu, kalbitan ye pu. Kalbitan yu pa pu, sige pu. Ing e sinimba, matsura ya, sige pu. Sabian yu pu karing abe yu bale pu, tay, tane pu. Banta, ikatamu ngan, abe-abe kaniting aldo, pasalamat king Apung Ginu. Again, palakpakan taya pung tiyagu, ampo ing Apung Ginu. Atyu tamu pu king panaun, pamu rin ning Pasku, ausan taya pung oktaba. Ing buri sabian, anti ya mung namnaman taya iting nyaman ning grasyang pigkalub na kekatamu ning Pasku. Nya pin isip-isipan ku, maralas, sasabian tamu, potang mikakaidad na ka, balamu ala ne pu kanu itang giligit king pamanenaya king Pasku. Ampo potang Pasku, pota ika nang salasalikut. E mu na buring datang ing Pasku. At neng minsan pu, sabian da, ay, e na ko manyiklod. Ing aginaldo pu regalu para ya karing kayanakan. Nya pin, mawawala ya pu itang kekatamung eagerness, itang giligit ban panayan ing Pasku. Nya pin pu kabang migugunam ku, pigugunaman ke itang Pasku, ampo reting ebanghelyo. Ay, isip-isip ku, pakananu naman ding Pasku da ring makatua? Pakananu naman ing Pasku da reting apu, i lolo, ampo i lola? Pakananu la? Minsan pu, siguru atin kayung daramdaman, sabian da, "Makulit ne i ma, masakit ne ing kautus, matua ne kasi." E wari pu neng minsan, damdaman tamu yan karing anak. Uling potang neng minsan, tutu pin naman, matua na la, masakit nong kautus, at makulit na la. Minsan pu, kaba pung mag-apostolate kami, i Among Red, ampo i Apung John Paul, keti pung metung a special ministry tamu pu. Atin ku pung akakwentong matua. Karin pu ketang Home for the Aged, king Bahay Pag-ibig, nung nukarin ne pu maka-assign i Father Arjon. Atin ku pung akakwentong matua karin. Kwentu na, nung pakananu ya pung miras kaniting institusyun, kaniting Home for the Aged. Kwentu na pu ring anak da. Minsan pu kanu, ngana, minsan Deting anak ku, inagkat da ku ngana, sabi da, atin kami mung puntan. At ikit ku, ana, atin ditak a maleta, karita kaimalan, ketang gilid da. At pepasaken da ku ketang van mi. Seke da ku, tinaid da ku, papunta ketang van. At mipalaut kami, ngana, mipalaut kami. E ku na balu nanu ing itsura niting lugal. E ku balu nung nukarin na kami mipunta. Tapos sana, anyang atyu na ke ketang malapit, ketang gate a kule asul, ana. Tinuknang ya karin ing saken. Ing metung karing anak ku ngana, tinaid na ku pababa. Papunta ketang ating asul a gate. Anyang ataid na na ku, milaut na kami keta saken, beba na itang ditak gamit, itang ditak malan, ing gewa na ngana, pinuli yang mabilis, mibalik ya keta saken mi, sera ne ing pasbul, at saka na la binarurut, likuan da ku, ngana. Panamdaman ke pu ing sakit a panamdaman na niting matua. Talagang panamdaman mu at akit mu nung pakananu ya kasakit lub. Nya pin ngana pang tinuglong karing amanu na ngana, balu ku ngana ala na kung makainga sasaup karing pamilya ku. Balu ku neng minsan ana, panamdaman ku pabayat na ku mu, uling sasalida na ku mung panulu. Balu ku ngana maralas apapangamuanan ku la, maging masungit ku. E uling e ku la kaluguran, no. Uling mapu-frustrate ku king sarili ku, retang agagawa ku kanita, e ku no agagawa ngeni. Panamdaman ku pabayat na ku mu, uling ila nang bibie pera kaku. Ila nang sasali king egana-ganang kailangan ku. Pero, ngana, e ku lubus aintindian ana, agyu da palang gawan ini. Obat agawa da ini? Obat balamu inugse da ku anting basura mu, ngana. Nya pin ing kutang, among, ot kukutang yu pu, ot kukwentu yu pu kekami ren, deting tung bage nga reti. Baluan yu pu, kaniting aldo, dimdam taya king kekatamung ebanghelyu ing tungkul kareting matuang lalung-lalu na i Ana. Sasabian na pu ning kekatamung mismung ebanghelyu, matuang matua ne pu. Kunet, sasabian da pu reting magaling keteng Biblia, deting mga biasa, atyu ne pu kanu king 80 to 85 iting propetisa ngeni, i Ana. Pero, ing akit tamu king kekatang ebanghelyu ngana, manenaya ya pa. Panayan ning Apung Ginu. Panayan ning akit ne mu naman. Ing buri sabian, agyang pu palang matua na, manenaya la pa mu ring Pasku. E pu pala buring sabian, matua na, kabud nya lumabas ing Pasku, no. Balamu ala nang bayu, no. Akakit tamu kaniting kekatang ebanghelyu, agyang matua na, mamagasa pa mu rin, mibat ning Apung Ginu, ating giligit, masaya pa mu rin salubungan ne iting Pasku. Nya pin, nandin pung umpisa, ing kumusta ku pu kekayu, kumusta ya pu ing Pasku yu, ikayung makatua? Nanu pu, kabud nya mu linabas? Megisan no pu ring pangaginaldo yu? O ikayu, ating minye aginaldo kekayu? Penamdaman ye ing Pasku? O balang mapagal na? Nya pin kaniting kayaldawan, masanting lawan, lalung-lalu na karing kayanakan, karetang e pa makaing makaidad, detamu lawan nung pakananu tang makiutus, lalung-lalu na kareting makaidad na, kareting maina na. Nung deting banal a pamilya, ing gewa da, migdala lang grasya kangana, peparamdam da ing tune Pasku at Paskung Pasku pa angga na ngeni. Nya pin ikatamu rin pu, lawan tamu nung makananu tang makiutus karing matua. Tutu naman pu, maralas, makulit na la. Maralas, masakit nung kasabi. At maralas, kailangan mu nang gulisak, ban damdaman da ka mu. Pero, e buri sabian, bastusan mu na la. E buri sabian, paburen mu na la. E buri sabian, lakwan mu na la, no. Anya pin, kabang pagmasusyan taya, iting oktaba, iting panahun na pa mu rin ning Pasku, paramdam tamu pa pu karela, Paskung Pasku pa, e ya kabud linabas ing Pasku, at parating ating bayu. Pota pu kasing matua na ka, again, balamu lumabas nya mu, balamu ala nang bayu, pero no, kaniting kayaldawan, papawagan na kekatamu, e ya mu pu kabud lumabas ing Pasku agyang matua na kayu. E ya mu pu lumabas ing Pasku at balamu ala nang bayu na u. Atin, uling deting banal a pamilya, idaun de i Jesus, at karin akit na ngana, Pasku na, at panamdaman ke agyang matua na, agyang malambat kung menenaya. Hello? Matutud na kayu pu ata? Sige pu, palakpakan taya pa pu ing Apung Ginu. Nya pin, papabalu na pu niting kapagmasusyan, ing Pasku, e ya mu pu para karing anak. Ing Pasku, e ya mu pu karetang lati-lati, ampo karetang medyo ating edad, no. Ali, ing Pasku, para ya kekatamu, at lalung-lalu na karetang makatua, karetang maina na, mibait ya pa mu rin ing Pasku, at atin pa mu rin bayu. O yan pu ing paganaka na kekatamu, nya pin nung kaniting kasalukuyan, atin kayu pung kakilalang matua? Atin kayu pung abe matua, agyang ikayu pu matua na kayu, pero atin kayung kakilala? Te tala pa mu pu subukan paramdam na e la pabayat, wa, masungit la, wa, makulit la, wa, maina na la, makagisan lang pasensya, pero paramdam tang pa pu na magpasku pa mu rin, agyang matua na la, atin bayu, at e ya kabud linabas iting Pasku. Amen. Apusan tala pu reting banal a pamilya. Anyang idaun da ni Jesus, ing dela da grasya. Balamu binisita da la reting matua. Binisita da iting matua. Nya pin, atlung bage pu ing apulut tamu kaniting ebanghelyo. Nanu pu ita, Among? Mumuna, mas panamdaman da pu kanu ring makatua, retang maina na, ing Pasku potang agaganakan pung bibisitan la. Mas panamdaman de ing Pasku potang agaganaka at bibisitan la. E pa pu yaring Pasku, e pa pu yaring magbayung banua ta pa pu kanyan, agya mu pung sali kayu mu pung duster, lipstick, Katinko, Vicks, ne mu, agyang bie yu la pu karela. Karin, balamu, panamdaman da nang importante la, uling atin kang binye karela. Agyang kutnan yu man pu ring abe yu baleng matua. Siguradung panamdam dang espesyal agyang pakantabu. Ating bayu. Kakadua pu, panamdaman da ring makatua na Pasku pa anggang ngeni at ating bayu at e ya kabud linabas, potang lilingapan la, potang susaupan la, potang e la paburen. At katlu, ing Pasku mas panamdaman de reng makatua, potang dirinan lang importansya. Kalupa pu ngeni, kaniting aldo ngeni, ing kekatang ebanghelyo, balamu dininan dang importansya reting makatua. O yan pu reting atlung bage ing bakalan tamu kaniting kekatang kapiestan, ampo kaniting 6 a aldo ning Oktaba ning Pasku. Mumuna, panamdaman de ring makatua na Paskung Pasku la pa ating bayu at e ya kabud linabas. Pota pung bibisitan la ampong agaganaka la. Kakadua, mas panamdaman da iti potang lilingapan la. At katlu, mas panamdaman ding Pasku reting makatua potang dirinan lang importansya. Amen. Nya pin pu, ikatamu ngan pu, datang tamu pu keng puntung mangaina tamu, tumua tamu. Nya kabang masikan ka pa, ikang mamie grasya, ikang mamie importansya, ikang lumingap, ban kanita potang ika mu naman, mengaina, meging matua, dinan da ka mu naman importansya. Lingapan da ka mu naman, bisitan ampon aganaka. Anya pin, dagdag pa pu king panagkat, e taya pu sana paburen lumabas iting banua na e yu abisitan, e yu apuntan, e yu alingapan, e da penamdaman ing importante la. Sana pu, kareting dimdam tamu, yagyagan da katamu ban kanita puntalan la, mas lingapan lang lalu, at mas dinan lang importansya. Kalupa pu reting pamagain a gewa da kang Jesus. Anyang ikit ne ngana iting matua, i Jesus, ing dela na grasya, tula ampong saya. Anya pin, kareti pung kaurasan a reni, pasibayu, Merry Christmas pu and Happy Fiesta. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Pota pu, bisa na ko pung talakad. Opu. Kapatad, king aldo iti, ing ganaka at lugud ning Dios a kekatang Talapagligtas, linto busal tamu, yampang tala ring kekatang panalangin keya, ngatang manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kapulungan ning Dios, ban matula nang ipahayag at isane king bie ing kekatang kasalpantayanan kang Kristo, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kapayapan at ikakayap ning mabilug a yatu, ban ding grasya ning Dios kekatamu king bie, iti tairan da katamu papunta king kaligtasan ning bie paintungul, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing magkasakit pauli ning danup, kapanandaman o lungkut, ban ing misteryo ning pangabait nang Kristo, pagdala nong kalusugan at kapayapan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kekatamung komunidad at ding kekatang pamilya, mabiasa ta sanang tanggap kang Kristo, karing kalulu at karing magkasakit nang tau ning yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatamung balayan ning Dios keti king Betis, sumulung ta pa sanang lalu king matibe kasalpantayanan at kapanaligan king Dios, at lugud karing kapara tang tau, lalam nang pamanantabe Santiago Apostol, a kekatamung patulunan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang meyaun a bie, mipainawa no ngan sana king kapayapan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Aduan ta ngeni ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios, i Maria, beit ne ing Anak mung Jesucristo, king kadalisayan at lugud. Yatad no sana ring panalangin mi arapan mu, uling gagawan mi la king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at ampon ing kaligayan ning kayang lagyu, king katang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, malugud mu sanang tanggapan deting yayampang ning kekang balayan, ban ing kikilalanan mi king kasalpantayanan, pangaintuliran mi yang kamtan karing maligayang sakramento. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Iyatas yu ring pusu yu. Pakayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat ing saslag ning kekang ligaya, pepakilala na ing sarili na karing mata ring kaisipan mi, king kapamilatan ning misteryo ning amanung mikatawan tau, ban mayagyag kaming lugud karing bage e mayayakit, king kapamilatan nang Kristong kikilalanan ming Dios, a ngeni atatangalan da na ring tau. Uli nita, kambe ring sablang anghel ampon banal, ing banua ampon yatu, daralit da ing masayang kapurian mu, kabang ikami, kambe ning mabilug a banal a kapulungan, papasyag mi ing ligaya mu. Ika pin ing banal, o Ginu, at ing meto lelangan matampan na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban keta, manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king lagyu mu. Uli nita, O Ginung Dios, kaniting aldo ning ligaya ampon kapayapan, pagmasusyan mi ya ing pangabait ning amanu mung mikatawan tau, layun magsaya king ing lugud mu at ganaka mu linto ya busal mi. Inya ngeni ngaming magpakumbabang manalangin, palukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu, deting ain a darala mi ampon daraun keka, ban magawa lang katawan at daya ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At atandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na dinawung kusang lub ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, at pepasalamatan na ka ampon pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwangin ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pepasalamatan na ka ampon pinuri, at dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua, layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikdan meng mitmung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana, king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, ing mikapmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan da ring banal mu. Muna kambe nang Nuan a Maria, kapilan man Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ra ring nuan mung apostol, lalung-lalu na i Santiago, ding maligaya mung martir, kambe da ring sablang banal, pauli na ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan ning kapayapan at kaligtasan ning sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampong lugud ing banal a kapulungan mung kasalukuyang maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang alipan i Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Kaniting aldo kapilan ne beit ning Nuan a Virgen Maria ing talapangabus ning metung ketawan. Pakaluluan mu la ngan tipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meangu na bie, at ding sablang keka mematula na at memuna keti king yatu, malugud mu sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nu kami manayang magkamit lubus king ligayang alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pakalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan ampon lugud king Ibpa tang atsu banua, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo. Datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ing sala mi keka, ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Keka ing kayarian, keka ing kayupayan, keka ing kaligayan, ngeni at kapilan man, ngeni at kapilan man. Maranatha, Maranatha, O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yakyas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Pagkalub mu sa kekami, O Dios a mayupayang tutu, ing magluid ing bie mi at sikanan, king kapamilatan da reting banal a misteryo, a kaybat mi pa mung gimpanan. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saguli. Viva Apung Tiago! Viva Apung Tiago! Palakpakan taya pu ing kekatamung patulunan i Apung Tiago. Buri ke pung samantalanan ing oras a ini, ban kanita pasalamatan tala deting akayabe tamu pung pari a migmisa kaniting mumunang misa para king aldo nang kafiesta ning kekatamung patulunan i Santiago Apostol. Mumunang dili pu, buri tayang pasalamatan ing Assistant Director na ning Bahay Pag-ibig at Munting Tahanan ng Nazareth, i Reverend Father Arjon Cruz. Dakal a salamat pu, amo. De la Cruz. Kadua, ing parish priest na pu ning Santo Cristo del Perdon Parish, karin king Villa Julita, i Reverend Father Angel Gamboa. At katlu, ing kekatamu pung, ing parish priest na ning Santa Catalina ning Alejandria, karin king Arayat, i Reverend Father Mark Manabat. At siyempre, pasalamatan ku la pu ring kanakung kaklasi, ing kekatamu pung meghomilya, dati ya pung basketball player, i Reverend Father Joed Mutuk. At ing kekatamu pung menimuna kaniting banal a kapagmasusyan, i Reverend Father John Paul Morales. Palakpakan. Amo, dakal a salamat pu king kekayung pamamisita. Antimurin, pasalamatan tala mu naman ding kekatamung Betis Fiesta Committee 2024. A panimunan da ring anak nang Tatang Goding at Floring Gozum, di Willie Gozum, Vicente Gozum, Matilde Gozum Impo, Lerma Gozum Aquino at ding keyang pamilya. At makanyan mu naman pasalamatan tala ring meging kapitan dalaga at bayung tau at deng makatuki ila pin pu ring mapilan. Ila pu di Gerald Leo Bautista Navarro, Gabriel Leo Bautista Navarro, Jeremiah Bautista, Kate Neri, Maria Dalisa Angelica Bautista, Matilda Bautista, Isabella Reese Bautista, at Julia Elizabeth Bautista. Palakpakan tala pu. Ing pung kekatamung tutuking misa, alas 6 ne pu ning abak, kaybat alas 8 ning abak, kapanimunan na ning kekatamung Arsobispo Apung Dong, at ing kekatamung Arsobispo Emerito Apo Seto, at kaybat pu itang alas 10, takiki ya ing misa nang Apung Ambu o Cardinal Ambu, at atin tamu pa pung misa itang alas 12:30 ning ugtung aldo, at kaybat itang gatpanapun, alas 4 ning gatpanapun, a panimunan da ring kekatamung kabalen a meging pari, a taga Betis, at itang tauling misa alas 5:30 ning gatpanapun, a panimunan nang lubus kagalang-galang Bobet Malyari. At kayari na pu ning misa, takiki ya pu ing kekatamung prusisyon. Dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan at kareta pung bisang sumaup at suporta karing kekatamung miyaliwang programa, malyari yu la pung lapitan ding kekatamung Fiesta Committee, ban saling ticket at iabut ing kekayung donasyun para king kekatamung kafiestan. At kekayu ngan pung sablang alang sawang susuporta, alang sawang mamantabe kekami karing miyaliwang paralan para king ikasulung ning kekatamung parokya, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Palakpakan yu pu ing kekayung sarili. Viva Apung Tiago! Ngeni pu talakad tamu, ban agnanagnan tayang parangalan ing kekatamung patulunan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Iduku yu ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. O Ginu, tanggapan na sa niting kekang balayan ing kalam ning mal mung bendisyun, ban iting upayang king kapamilatan na, apangburisan da ing nanumang dewakan da, at aduklasan da itang kalugud-lugud keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya kambe ring kekayung pamilya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios.